Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын профессиональнай үөрэхтээһинин туйгуна, Кэбээйи улууһун бочуоттаах гражданина, Саха сирин бастакы президенин Михаил Николаев фондатын лауреата, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэтин хаһаайына бүгүн биһиэхэ ыалдьыт буолан, бу ырыа күнэ бүгүн Ону бу Ырыа күнэ проегы Алексей Кириллович бэйэтэ айан, толкуйдаан киллэрбит киһи буоларын быһыытынан бүгүн биһи кинини ыалдьыт курдук ыҥырбыппыт. Ону Алексей Кириллович эһигини бырааһынньыгынан уонна баһаалыста бу санаа, маннык санаа хайдах киирбитин туһунан баһаалыста кэпсиигит да. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Бу эһигини бүгүҥҥү Ырыа күнүн бырааһынньыгынан, Ырыа күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бары түмсүөҕүҥ, бары бииргэ буолуоҕуҥ, ыллыаҕыҥ диэн туран дьэ көстүүбүтүн саҕалыаҕыҥ. Бу проект 2011 сыллаахха саҕаламмыта. Били өйдүүргүт буолуо, республикаҕа форум духовности тэриллибитэ, ыытыллыбыта. Онно биһиги мелодистар, бу мин бэйэм Дьүһүй диэн ырыа кулуубум көҕүлээн концепция суруйбуппут, ырыа сайдыытын концепцията диэн. Вот ол онон бу духовность форумугар кыттаммыт төгүрүк остуолга ылыннарбыппыт. Онно ырыа күнүн сыл аайы бэлиэтиэҕин маай ыам ыйын 21 күнүгэр диэн. Оҕолор детсадтан ыла бу ырыаҕа ырыаны түргэнник ылынар. Оҕо үтүктэр буолар. Үтүктээйи туга программата. Иннинэн ырыаны иһиттэ даҕаны сразу үтүктэн киирэн бар. Ону куһаҕан ырыаны кини биэрдэххинэ ону эмиэ үтүктэн бээтигэр киллэрэн кэбиһэр. Ону итини көрөн ити психологтар игин музыкальнай тугу эмиэ көрүөхтэрин наада диибин. Эптэ. Детсадтарга билин психологтар бааллар дии. Аха. Оҕо бэрээдэгин, оҕо тугун көрөллөр. Эптэ сайдыытын. Онно сүбэ-ама биэрэллэр. Вот ол онно ити ырыаны спокойно сахалыы ырыаны иһиттэҕинэ оҕо иэйиитэ уһуктар. Чувствота уһуктар. Киһи бу таптала иһин оҕо буоллаҕына кыратыттан тапталы эрэйэр. Наар тапталга бу ким эрэ имэрийэрин, ким эрэ һыллыырын, ким эрэ кинини хайгыырын, ким эрэ бу сыллыырын, төбөтүттэн имэрийэрин ол оннукка наадыйар. Вот ону була оруобуна ырыаҥ бу тылыгар уонна иитигэр ол онно ити сөпкө бэриллэр. Оччоҕо оҕоҥ үчүгэй киһи буолар. Бу дьону өйдүүр, эптэ. Үчүгэй куһаан диэни араарар. Оннук. Алексей Кириллович, оттон бу билиҥҥи кэмҥэ ырыа эһии санааҕытыгар хайдах буолланый, хайдах турукка сылдьарый, саҥа мелодистар кимнээх баалларый, кими бэлиэтиэххитин сөбүй? Онтон ырыа общество хайдах да хайдах олорор, тугу өрө тутар даҕаны бу ырыабыт эмиэ оннук ис хоһооно. Ону таһааран көрдөрөллөр, оннук мероприятиеларга ыллаталлар, оннукка туохтууллар. Онтон ол бириэмэтэ поколение поколение тус-туһунан ырыалаах тугу эрэ баҕата, дьулуура, охсуһуута тус-туһунан. Вот, онон була билигин билиҥҥи кэмҥэ бу интернет бу этэбит салгын пространствота наһаа кэҥээн билигин аан дойдуну барытын истэ-көрө олороҕун. Онно ол сабыдыала күүстээх, ону дьоҥҥо эн ону көрүмэ-истимэ диэбэххин, Ону көрөн, ону истэн кинилэр сөбүлээтэхтэринэ оннук же ырыалары айаллар, оннук же тэтимҥэ, оннук же матыыпка. Ити билигин перевод ырыалара наһаа тэнийдэ. Туох баар ити турецкай. восточнай ырыалартан саҕалаан ырыаны барытын үчүгэй эрэ буолла даҕаны били холобура популярнай буолар буолбут ырыаларга онно айаллар. Инньэ гынан сорох мелодистар ону бу биһиги эмиэ маннык сахалыы ырыаны айабыт диэннэр айаллар. Ол буоллаҕына биһиги саҥабыт тылбыт дорҕоонун симэлитэр. Тылбыт оннука буортуйар, буомурар эптэ. Холобура киһи хайдах саҥарар, ханна ханнык интонацияны тылыгар биэрэр даҕаны оннук ырыалар айыллар. Вот, онон мелодистар диэн оттон билигин ити эстрадные певцы, ырыа-айааччы диэн буолла урут урукку көлүөнэлэр мелодисты диэн буолла то диэн кинилэр мелодия да мелодия айар буолла дии ханара фразаннан ханыыран матыыбы ол иһин мелодия айааччы матыып айааччы диэн уонна ыллааччы диэн били өрүккэ это кыргызстар казахтар били маннык туохтара акыннара туохтара ыллыыр хаҥара-хаҥара ыллыыр маны бэйэтигэр дорҕоон тэтин туох биэрэн сөптө кубус диэн маннык инструменнаахтар били маннык онтуктарынан биэрэллэр биһиэнэ буоллаҕына сахаҥ буола били хомустуур ол хомуһугар буоллаҕына кини эмиэ айылҕа араас тугун көрүҥүн олох тугун тэтимин ону биэрэр араас чыычаах көтөр чыычаах айылҕа уһуктуутун кыыллар сүөһүлэр бу той саҥаларын подражаниеларын ону биэрэр үтүктэр ол иһин бэйэтэ своеобразнай туох музыка это сорох омуктар ону билигин наһаа дьиктиргээн наһаа сөбүлээн истэллэр тоҕо диэтэххинэ хомус вибрацията киһини киирэн бу иһиитин дэлби туох хамсатар түргэнник хамсатан ол вибрациялаан бу киһини турукка киллэрэр ол эмтиэн сөп эпти эмтиир диэлэр холобура спокойно бу туох тэтимҥэ хомуһу таттаххына киһи оннук же турукка киирэр Ону истэ туран киһи саныыр буолар. Да, медитация вот именно. Ол эбэтэр ити восточнай, индийскай дааны туох барыта звугунан эмиэ сопровождение барар. Бу религиознай туохтара, бырааһынньыктара да буоллун, туохтара хас мессалара, хас туохтара. Онтон православнай ити или католическай туохтарын буоланым эмиэ хорунан или органнай музыканнан сопровождать дэнэр олорон были туох биэрэннэр дьону биир тэтимҥэ биир өйгө-санааҕа биир бу энергическай туохха түмэллэр эбитэ инньэ гынан бары сомоҕолоһоннор итэҕэл тугар киирэн хаалаллар бары Ырыаҥ свойствота оннук эбит музыка свойствота. Вот, оннук. Онон мин этэбин бу киһи саҥа туохха эмиэ аралдьыйан бэйэтин саататынан музыкатын ырыатын-тойугун оннук сайыннарар буолла эбит. Онон бобан кээспэххин. Только онно син биир нравственная этика диэн баар, это мораль диэн баар, это что нужно, что не нужно, бу холобура кэбис сатаммат, итини кыныма, бу, бу наадата суох, кэбис наһаа дьаабыланыма, хайда буоллун диэн оннук туох барар. Онто омуктарын кинилэр негритянскай диэн былыргыттан бэйэлэрэ оннук тэтимҥэ сылдьаллар. Наар оннук ол тугунан. Ону үтүктэбит оччо буоллаҕына били олоҥхоҕо били абааһы туохтара геройдара били туохтаан бараллар да олор ойоккылы ойоккылы үҥкүүлүү үҥкүүлүү били ыһыты ыһыты орулуу орулуу куттуур туохтуур туохтара киирэн хаалар Ото сахаларга ол негативнай өрүттээх буоллаҕа дии. Ол негативнай өрүттээх буолуон сөп. Холобура, атын культура буолар. Биһи буолана субкультура диэн. Холобура, биһи бэйэбит культурабыт туһунан. Бу бэйэбит генетическай фондабыт да буоллун, төрүт төрүт дьоннорбут даҕаны диэннэринэ биһи туохтаатын омуктар буолбатахпыт ни западные, ни восточные, ни негритянские. Биһиги бэйэбит туһунан олоҥхолоох, тойуктаах, оһуохайдаах, хомустаах, алгыстаах, ол онтукпутунан биһи айыахтаахпыт. Ол эйгэтигэр биһи иитиллиэхтээхпит. Ол эйгэтинэн биһи бэйэ-бэйэбитин кытта общайдаһыахтаах буолуохпут сөптө. Дьиэрэтии уонна дэгэрэн тугунан стилинэн аха улааппыт аха хайаабыт народ буолабыт. Уонна Уонна буоллаҕына аха истэбин. Кэрэ. Аха Алексей Кириллович. Кылыһах диэҥҥэ кэллибит да. Аха, Мин кылыһах. кылыһах диэҥҥэ ити кылыһахтаах ырыа диэн бэйэтэ туһунан свойство. Кылыһах буоллаҕына урут былыр бириэмэни тэтими охсор ити эмиэ музыкальный инструмент курдук. Инструмент курдук тутталлар эбит Да. дии. Аха. Күннэри өйдөрүнэн диэн итини курдук тэтимнээн киирэн барар. Кылыһаҕын. Ол эбэтэр кини онно вибрация биэрэр сөп, тремоло биэрэр сөп, ким хайдах кылыһахтаан ити өрө саарын саарын кылыһахтаан ыллыырын курдук. Онон ити ити бэйэбит биир своеобразный народный фольклорный көрүҥмүт. Ити генетическэй кодунан эмиэ бэриллэр дьоннор утуйа сатаннар ыллыыллар. Уонна онтуктарын бэйэлэрэ уһуктан баран билбэттэр. Ол ханнык эрэ өбүгэтин туһунан кини ону ыллыыр. Туох да үчүгэйдик ыллыыр. Онтон уһуктубутун кэнниттэн ыллаа диэтэххинэ кини атын турукка киирэн хаалар. Уже онтубутун олох да өйдөөбөт. Ото онноҕор били нуучалыы саҥарар сахалар түүн утуйа сытаннар хахалыы хаҥарар буолан хахалыы ыллыыллар диэн эмиэ баар буолааччы кэпсээҥҥэ. Аха. Оттон этэбин дии, ол Тылын онно кини билбэт да хайдах буоллаҕына. Аха. Да, оннук буолар. Аха, уонна бу хаҥа киирбит көрөөччүлэрбитигэр Алексей Кириллович өссө биирдэ баһаалыста бу Ырыа күнүн проект туһунан кэпсээн ылаҕыт да кылгастык. Бу манна саҥа көрөөччү бөҕөтө киирдэ. Ону биһи бүгүн бу ыам ыйын 21 күнүгэр аха ырыа күнүн бэлиэтии олоробут. Аха ону бу эһиги чэрчигитинэн аха эһиги санаа туоххутунан инициативаҕытынан аха оҥоһуллубут проект буолар. Аха ону баһаалыста кыратык эмиэ кэпсээн санаан ылаҕыт да. Сөп, үчүгэй ээ. Оттон бу саҥа холбоммуттарга мин эмиэ ырыа күнүнэн бэйэм эҕэрдэбин тириэрдэбин. Бу бүгүн сүрдээх бу бэлиэ күн бу биһиэхэ ырыа айааччыларга ырыа куттаах ырыаннан дьарыгыра сылдьар дьоннорго биһиэхэ бу сүдү внимание ууруллар эптэ кырдьык болҕомто ууруллар оччоҕо биһиэхэ ответственность үөскүүр аһа биһи үчүгэйи айыахтаахпыт аһа биһиги достойнайы иһиллэри наадалааҕы диэн ырыа күнэ ол иһин тэриллибитэ бу ырыабытыгар вниманиеты ууруо ити дьэ боппуруос бөҕөтүн биэрдигит үчүгэй баайы бу ырыа туох суолталааҕый тоҕо нааданый диэн Онон аҥардас ырыа саатабыл эрэ көрүҥэ буолбатах. Ырыа буоллаҕына киһи сорох дьоннор кыайан биир да ырыаны үөрэппэттэр. Наизусть ол, ол барытын толорор. Он, онно эмэ туһунан эрчиллии наада, туһунан дьарык наада, туһунан бириэмэ наада. Онно Вот, аны ырыаҥ буолаҕына били сатаан толордоххуна киһиэхэ туох эрэ дьайар, киһини үөрэтэр дуу, киһини билиһиннэрэр дуу, киһини таарыйар, хаарыйар дуу, арааһынай буолуон сөп. Онон ырыаны биһиги Да, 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 да. Холобур ити Марин этэн аһарбыттара. Бу Священная война диэн ырыаны ыллыы-ыллыы дьоннор бу уоттаах сэриигэ өлөллөрүн дуумнан киирбиттэр диэн. Ким да күрээн хаалбатаҕа. Онон сэрии ылларыгар бу Священная война диэни бу суруйбуттара улахан оруолу оонньообут. Дьон духовнай тугар уурбута эптэ күүһүгэр. Кырдьык дойдубун мен харыстыахтаахпын. Бу кэннибинэн чугуйуохтаах. Вот, ол иһин кыайан турабыт. Баҕар ол ырыа айыллыбатаа буоллар, норуот итинник туруһуо. Вот. Онон тыһыынча, то есть 2011 сыллаахха бу духовность форума буолбута. Бастакы духовность форума. Кырдьык биһиги бу искусствобыт, творчествобыт, норуоппут духовноһыгар туох потенциальнай көмөнү оҥоруон сөбүй диэн. Ону бу инновационном диэн. Ол аата бу саҥа инновацияҕа, бу дьэ киирэр бу кэпсэтэ олорор бу төлөпүөммүтүнэн, телевизорбитинэн, бу ол бараас ити сайтарынан, инстаграммаларынан ол хайдах биһи ырыабытын, культурабытын манна кыбытабыт, хайдах көрдөрөбүт, хайдах хайыһыннарабыт. Вот. Ол оннук эйгэҕэ биһиги саха ырыатын концепциятын, сайдыытын концепциятын оҥорбуппут. Ол аата ол концепциянан салаллан туох баар үлэлиэхпитин сөп. Детсадтан саҕалаан үрдүк үөрэххэ тиийэ, культура тэрилтэлэригэр тиийэ, бу профессиональнай коллективтэр бары ол онон салаллан үлэлиэхтэрин наада. Норуокка туох наадалааҕый, туох туһалааҕый диэн. Онно хурулла сылдьар саас аайы ыам ыйын 21 күнүгэр ырыа күнүн тэрийээн диэн, ыытыаан диэн. Да, онно биһиги бу норуоккан сүрүн көтөҕөр наадалаах, значимай, түмэр, күүстээх ырыаларбытын онно биһи таһааран ыллыан. Оччоҕо биһи нация быһыытынан биһи сомоҕолоһо түһэбит. Тылбытыгар, бу дорҕооммутугар биһиги суолта биэрэммит бу күн аныыбыт диэн. Значимость. Уонна хайдах биһиги манна сыһыаннаһабыт диэн. Ити хороҕор этээччилэр Ээ, ол ырыа-тойугу, ол күүлэйи, чэпчэкини ону батыһайдааччы. Оннук буолбатах. Эптэ, ол батыһааччылар баар батыһаллара бул. Ол араас дискотекалар ду, ночной клубтар ду, бардар ду, дьону саататар, дьону өрүкүтэр, хаччы төлөөбүт дьоҥҥо обслуживающай буолан хаалар. Эптэ. Хаччы көрдөөбүт төлөөбүт киһи этэр буолан, маны ылла, Ону ылла, миэхэ бу наада, отинны ыллаама диэн туохтаан бобон кэбиһэр. Ону биһиги эстрадаларбыт ити билиҥҥи араас сулустара араһынайдаан итини сыһаннааллар. Ол кинилэр на поводу эмиэ бараллар. Даже это российская туохха Жириновская хайдах аҥарбыта Пугачеваны истибиккит буолу бары. Да. Эһиги кто платит, под ним ляжете диэбит. Потому что вы продаетесь диэбит. Ол оннук түгэннэр эмиэ бааллар эптэ. Вот. Онон ол иһин ырыа күнэ ырыаҕа суолта биэрэр. Ырыа ис туругун көрөр. Бу нациябыт тылын күлүүстээн хатыы сылдьар, тута сылдьар бу туга эптэ. Ырыа. Ону хорохтор ханыыллар ол Да, саха норуотун тыла-өһө ырыаҕа уһаарыллан, ол аата ырыаҕа айыллан кэлбитэ. Ыллыыр киһи тыл көрдүүр. Хайдах тапталбын этэбин, хайдах туойабын, туох диэн ис хоһоонноон биэр. Ону тылы көрдөөн, онно тыллар айыллан, ол иһин уһаарыллан кэлбит. Ити туох баар олоҥхобутугар, туох баар бу тойукпутугар, оһуокайбытыгар, бу урут дьоннор ыллаан кэпсэтэллэр этэ диэн. Бэйэлэрин ис туруктарын били кыайан охтаабакка ыллаан ыллаахын чэпчиктик тахсар. Уонна онно эмоционально эн таптыырыҥ дуу, абааһы көрөрүҥ дуу, күлүү гынарын дуу, элээх гынарын ол барыта онно интонационно бэриллэр. Барыта уһуйуу буолар дии. Да. Вот. Ол иһин уон отон тоҕо дойдуга кииминнэр диэн бааллар. Аан дойду эмблема ылыммыта, символ. Былаах эптэ. Былааҕын ылбыта, так уоннаттан гимн ылбыта уонна гербэтэ. Бу үс кини государствотын бэлиэтин кини туох ис хоһооннооҕуй, туохха дьулуһарый, тугу гына туохтааҕый диэн ол былаах символларыгар баар. Онон биһиэхэ ити гимн ырыалаахпыт, ырыаннан эмиэ биһи символлыыбыт. Ол аата дорҕооммутугар суолта биэриэхтээх буоллахпыт. Бу гимни бары ыллыахтаахпыт, бары билэр буолуохтаахпыт. Хэптэ. Вот. Ол иһин ырыа улахан оруоллаах. Это она невидимый фронт. Сороҕор мин ити боһин оттон алтон сэттэм буолан эрэр. Аны күн алтон сэттэбин туолабын. Ону син олордум дьаһаныыбын бу дойдуга үлэлээтим диибин. Ырыа дьоҥҥо сабыдыала күүстээх. Сорох дьон ырыаны батыһаннар олох үчүгэй дьон буолаллар. Эптэ. Обществоҕа туһалаах дьоннор буолаллар. Эптэ. Үчүгэй принциптээх дьоннор. Сорох дьон ырыаҕа олох сыана суох дьоннор түргэнник алдьаналлар, уларыйаллар, туохха эрэ атыҥҥа атыны батыһаллар. Баҕар ити наркотик да эйгэтин буолуон сөп. Ол наркотик эмиэ туох эйфория буолар этэ. Киһи саата буолла үөрүүтэ тугу эптэ. Ол иһин кинилэр наркотиктан тутталлар. Онтон баҕар ырыаннан дьарыгырар киһи онон бэйэтин истириэһин таһаарар, бэйэтин ис туругун онон ыраастанар, туохтанар, үчүгэйбин диэн, вот. Үчүгэйбин диэбиккэ диэри ити барыта үчүгэй диэн ырыаны бүгүн бу эмиэ толоро ыллыы сылдьаллар. Ити Иван Гоголев тылларыгар мин 35 сыл анараа төрүт ырыам. Кэбээйи Мукучутугар музыкальнай школа үлэлии дириэктэрдии олорон 8 марта бу кэргэммэр анааммын суруйбутум. Ону Уйбаан Гоголев тыллары үчүгэй, наһаа үчүгэй тыллар. Эптэ. Ити дьиҥинэн олох үчүгэй буолуу диэн туох курдук. Бээҕэр үчүгэйи баҕарыы, дьоҥҥо үчүгэйи баҕарыы эптэ. Бэйэтэ малыыппа курдук. Ону билигин Кэбээйилэр игин ити флешмоб саҕалааннар, бу сунтаардар, түбэйдэр көҕүлээннэр ити ырыа республикаҕа бу элбэхтик ыллана турар. Аха. Вот. Онон ол ырыабын оттон баяҥҥа толорон иһитиннэриэм этэ. Бу Дьэ кэтэһэбит. Көрдөһөбүт. Ырыабар киирэбин да. Аха. Бу маннык көстөр да. Эһиги көстөҕүт, баяҥҥыт көстүбэт. Сибээспит кыратык харан ылар быһыылаах. Оттон ити телефон кэлэн хаалан, телефон холбоноһурутта. Ээ, хорошо, аха. Дьэ, үчүгэй, аха, үчүгэйдик иһиллэр буолла. Көстөр да? Чабардыбыт. Аха, аха, дьэ, ырыабытын кэпсэтиэхпит. Нуота сып-сылаас, кыаллан Барыта үчүгэй. Алексей Кириллович, ой, бу быһа эфирбытын бэйэҕит ырыаҕытынан киэргэппиккит наһаа үчүгэй. Бу автор бэйэтэ толороро туспа иэйиилээх курдук иһиллэр. Уонна бу биһиги көрөөччүлэрбититтэн өссө ыйытыы киирдэ. Бу Александр Ноговицын аха, төрүт дорҕоон диэн өйдөбүлү хайдах быһаарыаххыт этэй диэн ыйыппыт. Төрүт дорҕоон да. Так, төрүт дорҕоон. Онтон биһиги ити төрүт дорҕоон бу олоҥхобутугар, биһиги бу тойукпутугар, биһиги бу кылыһахпытыгар сытар эбит. Төрүт дорҕоон. Ол аата тылгын хайдах дорҕооҥҥо уһаараҕын даҕаны ол төрүт дорҕоону. Ити оһуохайга үчүгэйдик иһиллэр, сразу импровизациялаан тылы таһаараллар. Ол тылларын дорҕоонунан көтүтэллэр. Вот, ол төрүт дорҕоону. Онтон ити билигин профессиональнай эйгэҕэ биһиги бу классическай системаҕа киирэбит. Ити сэттэ дорҕооҥҥо Холобура, ити Виталий Булахов диэн биһиги ити биир эмиэ улахан музыкальнай деятель бар. Олоҥхо театрын дириэктэрэ, уруккута бэйэтэ уруок, уруок бөлөх тэрийээччитэ минус 72 диэн уонна ити бэйэтэ эмиэ бөлүһүөк курдук бу культураҕа, тылга-өскө, дорҕооҥҥо музыкаҕа барытын бэйэтин этиилэрдээх, инстаграммалаах, сайтаах. Ол киһи буоллаҕына этэр, саха төрүт дорҕоонугар өссө бу сэттэ музыкальнай звукорядтан өссө таһынан баар Ол биһиэхэ генетическай туохпутугар баар диир. Оннук тугу урут ыллыы сылдьыбыттар. Онон да ону чувствуйдуур дьоннор ити үчүгэй баатык олоҥхолууллар. Импровизациялыыллар эптэ. Кинилэр ити академическай звукорядка системаҕа үөрэммэтэх дьоннор. Бэйэлэрин ол анара били саха төрүт дорҕоонугар, төрүт кодугар онно тирэҕирэллэр. Вот ол ону була биһиги сүтэри уохтаахпыт. Ол биһиэхэ син биир оскуола курдук, туох курдук үөрэнэ сылдьыахтаах. Конечно, барытын онно халыпка киллэрэр кыахпыт суох. Билигин школа, музыкальный үөрэхтээһин, ити высшее даҕаны буолла музыка барыта атын системаҕа идет. Профессиональный Да, профессиональный инструмент, инструменнар, ити туохтар туохтарыгар идет. Вот. Ол гынан баран, ол системаҕа, ол академическай туохха биһиги бэйэбит төрүт ити дорҕооннорбутун, ити музыкальнай маннык кылыһахтаах ити Раиса Захароваҕа да баар, ити Саарыннарга баар, ити ити туохтар сылдьыахтаахтар биһиэхэ. Ити биһигини бу наше родное, наше диэн биһэ чувство үөскэтэр. Онтон ити опернай ырыаһыттар. Олох наар ол тугунан бэрээдэгинэн ыллаатахтарына сахаҥ ону хороҕор ылыммат ээ. Үчүгэйдик туохтаабат. Төһө да грамотно ыллаабыттарын иһин ону ылыммат. Ата операны уопсайынан били бэлэмэ суох киһи өйдүүрэ ыарахан дииллэр дии. Да, ити академическай тугунан үөрэммит, оннук воспитаниены ааспыт дьоно көлүөнэ ону ылынар. Ити, ити музыкальнай ол иһин этэллэр. Тоҕо биһи операны, симфонияны, увертюралары ити туохтары кыайан музыкалы биһи ылыммаппыт ити. Биһиэнэ олох туһунан атын эйгэлээхпит. Ол иһин мелодистары кини ылынар. Мелодист кинин тылын уонна бэйэтэ бу таһааран дорҕоонноон ыллыырын ону ылынар. Ол иһин сахаларга Ол иһин уостан, аха, уоска бэриллэн, аха, элбэх ырыалар биллиилээх буолан, аха. Да, ол мелодист ырыата оннук буолар. Хэппэ кодовай туохтарга тирэнэр. Обороттарга, это хороҕор этэллэр наһаа бэйэлэригэр майгыннаһар ырыаны айаллар бу мелодистар диэн. Ону кинилэр ол обороту сөбүлээннэр ол оннук курдугу эмиэ атын ырыаларга үтүктэннэр тутталлар. Ол иһин маарыннаһар курдук. Эптэ. Вот. Огон баран оннук били количество превращается в качество диэн эптэ. Олор элбэх биир курдук ырыа айыллар, онтон эмискэ биир үчүгэй баа ырыа айыллар хаалан хаалар норуокка. Бу канон курдук оннук. Ити холобура ньургуһуннар. Хара сир устун саас. Дьэ ырыаҥ эмиэ ити киһи тугар, саха тугар баар. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ мин ити ааспыкка эмиэ этэн, этэн турабын. Тоҕо бу ньургуһуннары именно буолла Итиннэ ис импровизационнай кыах баар, возможность бэриллэр. Бу биир тугу Хара сир устун саас маҥнай итинник возможность баар эбит. Ол иһин сахан ону ылынар, араастаан ыллыыр эбит. Ити холобура күн ити үчүгэй диэн ырыам тоҕо норуокка тиийдэ дии саныыбын мен. Эттэ. Эмиэ оннук возможностаах. Ити ырыа флешмоб барбытыгар оҕотуттан бу улахан профессиональныйга диэри ыллаатылар. Олох ини араастаан ыллылар. Ким эрэ ону огумарын барыта үчүгэй. Хайда эрэ бу бу сөптүк бу ыллаабыта эмиэ үчүгэй баа курдук бу народный буолан хаалла истиир эптэ. Вот, он, он хайда дааны быйан сыһыллыгын. Бу манна уһатыахтааххын, манна тохтуохтааххын, маны маны диэҥин эппэххин. Киниэнэ барыта онно сөп түбэ, сөп түбэһэр. Олбара күн уота сыып сылаас, күөх халлаан ыраас. Итинник возможностар бааллар. Киһи бэйэтин тугун иэйитин уһугуннарар, биэрэр. Туох оннук оннук ырыалар туохта онтон таарарарырырыры диэн маннык биирдин отонон барар буоллаан кыайан иэйии бэриллибэт уһуктубат уһугуннарбаккын киһиэхэ Алексей Кириллович, онно бу ырыа күнэ сайдарыгар иһии туох баҕа санаалааххытый? Ырыа күнэ диэ. Ырыа күнэ укааһынан холобура ылыллыа дии. Оччоҕо государственнай туохха киирэр? Государственнай харысхалга киирэр. Сыл аайы ырыа күнэ диэн ыытыллар диэн буолар. Сыл аайы онно ханна эмит тэрээһиннэр, ол бараас мероприятиелар, ол бу конференциялар, араас выпустар, таһаарыылар, эптэ туох барыта ырыалар сакаастанан тахсыахтарын сөп тыл аайы. Оччоҕо бу сайдыы барар. Онтон укаанан ырыа суох күн суох буоллаҕына ким да урут оннук этэ. Министерстволар ылымматта биһиэхэ суох заказка. Госзаказ суох. Хачыгын, хачыгын төлөө диэн. Мин бэйэм хачы төлөөммүн, аппаратуратын төлөөммүн, туохтубун, афишатын бэйэм төлүүбүн, телевидение барабын, реклама эмиэ бэйэм төлүүбүн. Кини биэ гос туох хуох диир, госзаказ. Онтон онон ырыа күнүгэр итинник указ тахсарын биһи баҕарабыт. Ону туруорсабыт. Тоҕо диэтэххинэ ол баҕар бүгүн хасын ылыллыбатаҕына оттон впереди вечность. Норуот бүгүҥҥүнэн олорон бүппэт. Син биир төһөлөөх бу холобура сэттэ сыл ыыттыбыт ахсыс сылбыт быйыл дии. Ол аайы саҥаттан саҥа тэрээһиннэр, саҥаттан саҥа кинигэлэр, саҥаттан саҥа ырыалар, саҥаттан саҥа дьоннор кыттыһан, коллективтэр үөскээн, оннук сайдыы бара турар процесс. Онно эмиэ бу эн этэрин курдук тугу гынабытый, бу хайдаҕый, бу үчүгэй ду, бу куһаҕан ду, ким баарый, кими ту, дитинник процесс барар. Көрдөөһүн эптэ. Вот так. Аха. Ото бу туох укааһа да суох буолар, бу ахсыс сылын туох ырыа күнэ баарын билэбит, уже норуот сөбүлээн хайыыр биһирээн биһирээн ылыммыт бырааһынньыга буолар. Ону бу бырааһынньыгы биһиэхэ бэлэхтээбиккитигэр улаханнык махтаныа этибит уонна бу бүгүн быһа эфирбытыгар эмиэ тахсан быһа эфирбытын киэргэппиккитигэр бу наһаа интириэһинэйдик кэпсээбиккитигэр барытын өйдөппүккүтүгэр улаханнык махтаныа этибит. Бу Алексей Кириллович уонна өссө даҕаны аһа биһи туохтарбытын музейбытыгар ыалдьыт буолан кэлэн мероприятие оҥорон туох наһаа үчүгэйдик өссө даҕаны сотрудничествобыт баран иһэригэр баҕарабыт. Махтал. Туйаараҕын дии, Туйаара. Туйаара. Маннык санаабар маннык маннык эбит. Бу маннык үчүгэй эбит бу каналга манна тахсан туохтыыр. Инникитин эмиэ маннык көстүүлэри былааннаан ыытыахха наада эбит. Хас биирдии ырыаҕа даҕаны туох ыытыахха сөп биир ырыаны. Ол ырыаны ыллаан, үөрэтэн, ис хоһоонун арыйан, маннык буолуон сөп, маннык ылланыан сөп, маннык буолуон сөп диэн кэпсээн, эптэ уонна ону толоруллан, истэн, клибин көрөн иһиннэн бардаҕына ырыа формата арааһынай буолар эбитэ. Толоруллар да истиилэ арааһынай. Билигин тахсар даҕаны ньымата ньымата элбэх. Онон биирдии ырыаннан тахсар мен этэбин 105 ырыалаахпыт. Холобура. Да, мин ырыабынан эрэ диэн буолбатах атын дьон холобура норуот сөбүлүүр, ыйытар, баҕарар ырыаларын ол оннугу оннугу эмиэ таһааран иһитиннэриэх көрдөрүөххүн. Дьэ, оччоҕунан өссө даҕаны бу быһа эфирдарбытын бэлэмниэхпит, эһиини кытта сибээскэ тахсыахпыт, өссө элбэх былааннары туохха киллэрэн, олоҕуран олоххо киллэрэн аһа туохпутун сайдан иһиэхпит диэн баҕа саҕа санаалаахпыт. Аһа уонна бу Саамай саамай Аһа уонна бу быһа эфирбыт аһа бүтүөн иннинэ Алексей Кириллович бу буоллаҕынан били прямой эфир диэни бүтэрэн бараҥҥыт пожалуйста продолжи били туохха видеоны сохраняйдаарыҥ да инньэ буоллаҕынан туохха опубликовать диэн тахсыаҕа ол ону баттаарыҥ дии. Мгм.